Buenas tardes, doctor. Buenas tardes, estudiantes. Hoy voy a exponer lo que es la auscultación pulmonar. Bueno, la auscultación pulmonar es un método exploratorio por el cual nosotros escuchamos los ruidos pulmonares. Esto se lo realiza con la membrana del estetoscopio. Para empezar, tenemos que pedirle a nuestro paciente que se quite la polera en el caso de que sea hombre. Y en el caso de ser mujer, solo le pedimos que se la levante en la parte posterior para que así se sienta mucho más cómoda. En este caso le pedimos que se la quite y tenemos que reconocer dos regiones anatómicas, las cuales son de las clavículas, encontrar la línea medio clavicular. En esas porciones tenemos que marcar 6 puntos. Primero, segundo, tercero, cuarto, quinto, sexto. Y en la línea media axilar encontramos otros dos. El séptimo y el octavo. En la parte posterior tenemos que encontrar igual otras dos regiones anatómicas, las cuales son la línea medio paravertebral y la subescapular. Empezamos con los puntos. Primero, segundo, tercero, cuarto, quinto, sexto. Y la subescapular, el séptimo y el octavo. Ya. Antes de que realicemos la auscultación, podemos hacer la palpación. ¿Por qué? Porque esto nos ayuda a sentir si nuestro paciente tiene alguna masa o algún tumor que nos pueda evitar la audición. Se empiezan con ambas manos de anterior a posterior y hay que palpar si es que tiene alguna masa. Siempre se realiza de manera bilateral. Bueno, tomando en cuenta de que el paciente no presenta ninguna masa o tumoración, podemos proseguir con la auscultación. Para empezar, necesitamos que el paciente tenga los brazos sobre la rodilla. ¿Por qué? Porque si es que los pone a los costados, las escápulas obstruyen uno de los focos, que son los subescapulares, y nos evita la audición. Ya teniendo los brazos adelante, empezamos. Inspira, expira. Inspira, expira. Inspira, expira. Inspira, expira. Inspira, expira. Inspira, expira. De misma forma en la parte posterior. Inspira, expira. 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 En conclusión, inspira. Nuestro paciente presenta murmullo vesicular como este. Y no presenta ruidos hidroaéreos sobreagregados como estos. Gracias.